السلام عليكم. اليوم نكملو la correction ديال ال concours d'accès au ministère de finances بالنسبة les techniciens، l'épreuve ديال l'année 2014. Là, on va rapidement commencer par la question numéro 14. عندنا ce qu'on appelle la balance commerciale. شنو هو؟ واش هو le compte statistique qui retrace l'ensemble des échanges de marchandises entre un pays et le reste du monde؟ واش هو la différence entre les importations et les exportations؟ Et dernièrement, واش هو un compte statistique qui retrace l'ensemble des relations économiques effectuées durant une année entre un pays et le reste du monde؟ Je vous donne la réponse et après je vous explique. Donc la bonne réponse pour cette question, c'est B. C'est-à-dire que la balance commerciale, c'est la différence entre les importations et les exportations. Donc c'est quoi la balance؟ C'est quoi la balance commerciale؟ Donc عندنا جوج ديال les documents اللي معروفين. عندنا la balance commerciale, d'accord؟ Et on a la balance des paiements. هاد les deux documents, هاد les deux états font partie de la comptabilité nationale. Déjà, on a défini ce qui est la balance commerciale, c'est la différence entre les exportations et les importations d'un pays au cours d'une année. Donc, les importations d'un pays donné au cours d'une année. فوقاش تيكون عندنا un déficit؟ من تيكونو عندنا les importations كتر من les exportations، و تيكون عندنا un excédent lorsque les exportations sont supérieures، يعني les exportations كتر من les importations. من تيكون عندنا التصدير كتر من الاستيراد، اذا تيكون عندنا un excédent، والعكس، ملي تيكون عندي الاستيراد كتر من التصدير تيكون عندي un déficit. هذا هو ce qu'on appelle la balance commerciale. هو la réponse ديالنا B à la question اللي هي la balance commerciale. L'autre document ولا l'autre compte هو ce qu'on appelle la balance des paiements. حتى هو fait partie de la comptabilité nationale. غير هو هاد la balance des paiements، contrairement à la balance commerciale اللي تيشوف لنا غير les exportations et les importations، هاد le document retrace l'ensemble. Donc هاد retrace l'ensemble des opérations ou bien l'ensemble des relations économiques entre un pays donné et le reste du monde. D'accord؟ Donc ça, c'est les deux documents de la comptabilité nationale. نرجعو la question ديالنا. Déjà, on a donné une réponse. غير هو كون كان عندنا au lieu ديال la balance commerciale كان عندنا la balance des paiements، شنو هي la réponse qui serait exacte؟ هي C، لحقاش هنا تيقول لك le compte statistique qui retrace l'ensemble des relations économiques effectuées durant une année entre un pays et le reste du monde. Alors que la réponse الأولى داروا لنا juste l'ensemble des échanges de marchandises. D'accord؟ Mais pour l'instant, on a la balance commerciale, donc la bonne réponse, c'est B. نمشيو directement la question رقم 15. بنك المغرب utilise un taux. هاد بنك المغرب هو ce qu'on appelle la banque centrale ديال المغرب، وكتستعمل ce qu'on appelle، déjà هاد la question elle est très connue، un taux directeur. Donc la bonne réponse, c'est B. بالنسبة la définition، نحاولوا نعطيو la définition ديال le taux directeur, c'est quoi؟ Donc le taux directeur est le taux utilisé par la banque centrale. Pour prêter, pardon, prêter de l'argent aux banques commerciales. إذن هاد le taux directeur également fait partie de la politique. C'est un outil, d'accord? C'est un moyen de la Banque centrale pour, si vous voulez, régler généralement le problème de l'inflation. ملي كيكون l'inflation, la hausse des prix, la Banque centrale augmente هاد le taux directeur باش ما يبقاش la circulation ديال l'argent في le marché. والعكس من كتبغي ت relancer l'économie ومن كتبغي انها تكون l'argent circule في le marché, elle baisse هاد le taux directeur. Actuellement, généralement, le taux varie de 1 à 3%. Actuellement, c'est 3%. نرجعو les questions ديالنا. عندنا la question رقم, pardon, la question رقم 16. شنو فيها هاد la question؟ L'endossement d'un effet de commerce permet de. شنو هو l'endossement؟ قبل ما نجاوبو نشوفو شنو هو l'effet de commerce وشنو هما les différentes utilisations qu'on peut faire avec un effet de commerce. Donc déjà, l'effet de commerce هو واحد le moyen est un moyen de crédit et en même temps c'est un moyen de paiement. D'accord؟ Donc ça, c'est l'effet de commerce. L'effet de commerce, généralement تيكون عنده une échéance, ماشي بحال le chèque. Le chèque, c'est un moyen de paiement, ce n'est pas un moyen de crédit. D'accord؟ L'effet de commerce كيكون عندي un créancier ولا كيكون عندي un fournisseur مع un client. Au lieu de payer la dette ou bien au lieu de payer au comptant, باش هذاك le client يخلص au comptant ما عندوش, donc تيدير un crédit, une opération de crédit مع le fournisseur. إذا هذاك l'opération de crédit, il est matérialisé sous ce qu'on appelle l'effet de commerce. كيسني له واحد l'effet de commerce. هاد l'effet de commerce peut être utilisé de trois manières différentes. نقدروا نستعملوا l'effet de commerce de trois manières. الأولى، أول utilisation هي ce qu'on appelle l'encaissement. La deuxième هي l'endossement اللي غنهضروا عليها في la question, endossement. La troisième, pardon, la troisième, c'est ce qu'on appelle l'escompte financier, باش نديرو la différence. Donc شنو هو l'encaissement؟ L'encaissement هو ان هذاك le fournisseur اللي عنده, celui qui détient هذاك l'effet de commerce, attend jusqu'à l'échéance et soit il va à son débiteur, soit à la banque pour encaissement de ses effets de commerce. Donc هنا attente jusqu'à l'échéance. بالنسبة la deuxième utilisation اللي هي l'endossement, هنا ما تيساينش كيكون il a besoin de l'argent, ما تيساينش l'échéance, mais و تيكون déjà عنده un fournisseur ديالو اللي كيسالو حتى هو الفلوس. Donc شنو كيدير؟ تي transférer la propriété ديال هداك l'effet de commerce à son fournisseur. يعني انا déjà عندي كنسال الفلوس لواحد le client و en même temps un fournisseur كيتسالني الفلوس و انا عندي un effet de commerce، هداك l'effet de commerce كنعطيه ل mon fournisseur. Donc هذا ce qu'on appelle l'endossement, transfert de la propriété de l'effet à un fournisseur. Ce n'est pas seulement le fournisseur, mais de manière globale, c'est transfert de la propriété de l'effet à une tierce personne. Dernière utilisation de l'effet de commerce اللي عندنا هي l'escompte financier. Au lieu d'attendre jusqu'à l'échéance, et moi j'ai besoin de l'argent actuellement, شنو كندير؟ كنمشي la banque وتنعطيها l'effet de commerce وكتعطيني l'argent, mais en contrepartie ديال واحد la rémunération اللي كتقتطعها اللي هي sous forme des agios, d'accord؟ يعني هذا ce qu'on appelle l'escompte financier. Donc حنا عرفنا les trois utilisations de l'effet de commerce. غادي نرجعو la question باش نعرفو la bonne réponse. Donc déjà هنا l'endossement, donc هضر لي على l'endossement d'un effet de commerce. واش هو vendre l'effet à sa banque avant la date de l'échéance؟ انا كنهضر على l'escompte, ce n'est pas l'endossement, donc la réponse A, c'est pas correct. B, transférer la propriété de l'effet d'une personne à une autre. Ça, c'est la bonne réponse. Donc la bonne réponse, c'est B. بالنسبة la dernière réponse هي encaisser à sa date d'échéance moyennant rémunération. هذا هو ce qu'on appelle l'encaissement. الآن بالنسبة la question رقم 17, le système de retraite de la Caisse marocaine des retraites اللي هي CMR, واش هي un système de répartition ou bien de capitalisation ou bien mixte؟ ونعرفوا شنو هو le système de répartition, شنو هو de capitalisation, ونعرفوا la réponse. Donc بالنسبة les caisses de retraite تيستعملوا جوج ديال les systèmes, soit le système, pardon, le système de répartition, d'accord, ولا un système de capitalisation. بالنسبة le système de répartition هو أنك تكون عندي واحد la solidarité ما بين les générations, يعني la génération actuelle اللي هي active, يعني les personnes اللي en activité الآن, الناس اللي خدامين هما اللي تيخلصوا على les retraités, هما اللي تيخلصوا les pensions des retraités actuels. La génération active paye les pensions des retraités actuels. D'accord؟ هذا هو le système ديال répartition. نشوفوا الآن le système de capitalisation. لا، عندنا chaque, si vous voulez, employé, chaque employé كيدير واحد la cotisation, كيكوتيزي la caisse de retraite. هذيك la cotisation كتمشي لواحد le fonds. هذاك le fonds, il est investi في des investissements اللي هما divers, مثلا تنانفيستيو في des actions, في des obligations, et من تيوصل داك l'employé l'âge de retraite, تيكون عنده هذاك les cotisations sont capitalisées, donc هذاك la pension de retraite كتكون ديال la somme des cotisations déjà effectuées par l'employé et qui sont investies فواحد les projets, فواحد des obligations et des actions. Donc هادو les différents systèmes اللي كاينين de retraite. بالنسبة لل CMR اللي هي la caisse de retraite اللي كتجيري la retraite ديال les fonctionnaires اللي خدامين في ال civil, au même temps اللي خدامين في ال militaire, d'accord؟ Le système اللي عندها هو c'est un système de répartition, ان la génération اللي active الان هي اللي كتخلص les retraites ديال الناس اللي en retraite. Donc la bonne réponse, c'est A. غير هو d'après une petite recherche لقيت انه CMR عندها واحد le produit complémentaire, واحد التقاعد تكميلي. هذاك التكميلي كيدار sous forme de capitalisation. يعني يقدر la réponse هنا تكون، انا pour moi je choisis répartition. علاش؟ لحقاش هو le système de base, mais mixte déjà هذاك le produit راه تكميلي، ماشي هو le service، ماشي هو le produit de base, et pour moi donc je choisis répartition, donc c'est la bonne réponse.. بالنسبة la question رقم 18, qu'est-ce que l'inflation؟ هذه très connue، معروفة، منضيعوش فيها الوقت، هي une hausse généralisée des prix، هذا هو ce qu'on appelle l'inflation. بالنسبة لتيسير، c'est un programme اللي هو très connu، اللي c'est une aide financière donnée directement à des familles en milieu rural pour les encourager à scolariser leurs enfants. Donc la bonne réponse, c'est B. C'est scolarisation en milieu rural. بالنسبة la trésorerie passive contient، شنو كتكون في la trésorerie active، passive pardon؟ واش كيكون عندي les emprunts obligataires؟ لا، هاد les emprunts obligataires تيكونوا في le financement permanent. واش كيكون عندي les titres et valeurs de placement؟ واش كيكون عندي les crédits d'escompte؟ Donc هنا la bonne réponse, c'est crédit d'escompte. Les titres et valeurs de placement, déjà, c'est un actif, يعني va apparaître في l'actif, c'est la classe 3 و même حتى في la classe 2. بالنسبة la question 21, l'approche genre هي، déjà هادي معروفة، l'approche genre هي واحد l'approche اللي qui vise à analyser les relations entre les sexes, hommes et femmes, dans plusieurs domaines. Donc la bonne réponse اللي باينة هنا هي C. C'est une approche qui analyse les relations entre les sexes avec pour objet d'identifier les écarts et les inégalités dans les relations. بالنسبة la dernière question اللي عندي هنايا هي رقم 22, au Maroc, émergence شنو كتعني؟ هذه liée l'activité industrielle، يعني c'est un plan de, si vous voulez, de promotion ديال le promotion ديال l'activité industrielle. Donc la bonne réponse, c'est C. Ce n'est pas une stratégie de soutien social, ce n'est pas un programme de protection de l'environnement. Merci, à la prochaine, إن شاء الله.